Poszła! Możemy nie głosić tego, cośmy widzieli i czego dotykały nasze ręce. Objawiło się życie, a myśmy je ujrzeli. Ogłaszamy wam tę dobrą nowinę. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. A Bóg jest jak złoto, jego często się próbuje. Przechodzi z rąk do rąk, większość myśli, że żartujesz. To bezgraniczna miłość, większa od wszystkich na ziemi. Ta, która ci przebacza, gdy tylko ją docenisz. Więc porzuć już wszystko, stań razem z nami. Zacznij od nowa, idźmy, nie bądźmy sami. To jest wspólnota, Brynica 213. Taka próba złota, która świeci nam jaśniej. 100% czystości, miłości i wiary. Wyjdźmy na ulicę, krzyczmy z całej pary. To Jezus, to miłość, temu powierzamy życie. On daje nam łaskę, co słychać na bicie. To Jezus, to miłość, temu powierzamy życie. On daje nam łaskę, co słychać na bicie. Możemy nie głosić tego, cośmy widzieli i czego dotykały nasze ręce. Objawiło się życie, a myśmy je ujrzeli. Ogłaszamy wam tę dobrą nowinę. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. Niezbadane są wyroki boskie, tak być musiało, bez gniewu, krzyku o pomstę. Nie znam człowieka idealnego, zmienni w podejściach, brak pełni szczerego. Chcę podnosić wieko, uwalniać problemy. Parafrazuję słowa nadziei, bo każdy to grzesznik i co tu ukrywać. Wciąż upadamy i trudno nam bywa. Trzeba uwierzyć, tak zaufać sobie, aby to życie stało się drogie na przekór demonom. Domena od serca, każdy to grzesznik, lecz wiernego serca. Możesz mi wierzyć, to jest moje życie. Często narkoman plus pijak na bicie. Nie chcę cię kłamać, często wątpiłem, a jednak nadal Bóg daje mi siłę. Choć trudno tu wstaje, choć kolejna kłótnia. Jezus jest Panem, profesor na studiach. Trudno mi pisać, bo tak staję w prawdzie. Mówię ci ziomek, prosto, otwarcie. Sam jestem niczym, z Panem to duet. Razem to wszystko, tak odnajduję. Pokonuję góry, skaczę z przepaści, a wszystko mi jedno, co sobie pomyślisz. Pokonuję góry i skaczę z przepaści, a wszystko mi jedno, co sobie pomyślisz. Możemy nie głosić tego, cośmy widzieli i czego dotykały nasze ręce. Objawiło się życie, a myśmy je ujrzeli. Ogłaszamy wam tę dobrą nowinę. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. Nie możemy nie głosić, nie możemy nie głosić Ewangelii. To ostatni etap, to Jezus nas zbawił. Umarł za grzechy, nas nie zostawił. Rozłożył ręce, w dobro zmienił zawiść. Podał nam kielich, chlebem nakarmił. Dał nam swe łaski w geście miłosierdzia. Gdy konał na krzyżu, o rozłożonych rękach świat nimi objął. Pobłogosławił, sprawił, że wszystkie grzechy tak zabił. Dał nam nadzieję, ducha charyzmaty. Rozdzielił dla biednych, zabrał bogatym. Bo kasa przeszkadza jak ludzkie wygody. Lepszy asceta niż bankier, choć dobry. Wyjdź mu naprzeciw i krzycz do Jezusa. Panie, tyś Panem, do Ciebie pukam. Otwieram serce, zapraszam Panie, pełne miłości ku Twojej osobie. Otwieram serce, zapraszam Panie, pełne miłości ku Twojej osobie. Możemy nie głosić tego, cośmy widzieli i czego dotykały nasze ręce. Objawiło się życie, a myśmy je ujrzeli. Ogłaszamy wam tę dobrą nowinę.
Brawo dla Mateusza!